Asimambi ya aboniga litko neria Jumatano chitariki nemerongo ibere na ibere mutino gatatu mwaka w'igirubere nemerongo ibere na isatu nyasa twanjeire emburani ngonyanderete gutwa sorongo rwa Gusii na zinsemo chinde litukuregoro anigoli arenge International Day of Forest kero abantu basemetiguna abatumie embure yendete gutuna gusimeke mete anene indigenous trees ekato de duna bonto nya to korusie mete ariange mbarambare ne chindoje ine mete iri merinkam ekerto aragoro yamangana climate change ibono aireiro go change kwelire igumajumure na mangana da korkana ime na isko ya Gusii kolende yona irili bagalia bana go kwaligania simambi ya boni ngotaina bono so ime yumorobe ne bikoro to kabisa oremena abono murobiru Ensakia chakire korbono gachinseto jia abono mambia igendo karangena genda sensemo imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chingagi na boto tweet @Ndizi TV News korengera giao getumegwetera se number erases kini egurabu 0792192834 enere na boto nyora se studio semambi aboni igendo koroto tena nakikwa bokira na kiroberti ditskolia semambi yaboniga Joshua uta nerora sensemeriende studio ekara kwene kuna mariogine jibichago cheira senjira yabene kartorna into sense meyende bono to kwaligania senjira yabene. Good morning. Happy Wednesday. Bwakire kabisa. Antu abukire bya. Bwakire. To wakiranya sae atuikire na ndeli tsikole Jumatano mwancho mu ligereria kurwa to gatiganete na ndeli tuko lia igoro. Chitariki na mirongo ibere na ibere orocha matukoni gagenderete gusuka matuko make sana twatigeire gerete koro mutinyo gatatu toso mutinyo kane igobona ndo telikwa wate umwaka o 2023 no kwegena waitunga no genderete gusuka ake umete bawate anga ni step by step that's mokore bwangu kulende no begitege kamago at the end of the year nayo nyorenga waikiranirie ndo telikwa ruberetia somwa koyoiga igobona emambi ngeli tsikole Jumatano nte noyo minto iga twakwareganirie bene tukubatera noyo minto Joshua uta kwene kyabuna amorobiri Ensakia nkobole oyo mwikirano kigima ekero chikuraga chinza isatu chabono mambia yento korabono mambe nyoko abukire bya kubwate birukunyo bike twagusabiro nyaka bagokwera mbura egere obe umugima kolenda sibali barwarete mono barase chinka barase bitanda bichinyagitari tobaganirio kubwena kwa bwango na ino mobe nabande mwikira nimero bire no ya keralitiko kolenda sibali nyasancheire muabukire mutabwati birukunyo binde byonse magendete kuyaligania senge ncho yogo chakalitiko twabaliganirie bene na inde muchakamo na intwe wikomwele kolende kiliyoganda tokora se nyumba yao tokuganiria ngaegendera ko ekora kulende kubegete Ndizi TV emetandao ya ito no tuligali yo mto Joshua bekire gali ya Facebook na bagotonyora buna Ndizi TV News digital na bago YouTube no tuligali ya Ndizi TV News na ende asebali mogo tweet na bagotonyora wetera Ndizi TV News na enda namba SMS nerigora bwa TV yao yabo Chris Arogo ni metengo chakamole kubeka chi ujumbe chino ayora akora chinsemo chabo gitani metengo chakole kolika chi message chino mwensi pia selibwa twabaleganira senchira ya bene mashabiki tokorwa team diaspora mongina Asalome korwa Arizona mosubati Junitai Jackson korwa Phoenix munyakerogo ito Kennedy Dieri twatebanga no munyakerogo bwa mashabiki onsi pikoro diaspora igase libwa mwensi pi eigwenga Ensakia chakire na inde twabaleganira senchira ya bene mashabiki ita sense ya Kenya Sophie Kemi Motangi baba good morning Felicitas Nyanchama how are you Eric Baraza good morning wakire byandonsia semo berete mashabiki mwensi yabo ekiongozi safanaya onserio otana ko mocha sumuro bya karotogo chaka nigotogo chaka komo yabo echui yabo basi mwensi pinto metenga mule asumuro bya karibu sana emambingi eli tukole Jumatano amange nchino yo mtoto wa kwareganiri gaiga ase studio igobone ndo korali SMS ya totenga kikwa bokire so asense memitanda krora sense meria Facebook walia asinara ligo chat live chat ya leo to SMS ya alwa teni ko anda tutubwati SMS ya uya alwa tena no onda sikete asense merio berete na kore county au gose na kore isiko ya Gusii na boto tena aya ngino onde muranga na onde ke ne onde Kiambu gosenga yo berete fika Kakamega Bungoma gose Mombasa gose ga alia sense mo ya Kirivi
ototeina kwale ngai otobwatirita sinjira ya bene mpaka baribara chinzi chisiko diaspora na wale baribara sese ya Somalia na botoko bari ne sinjira ya bene inwe gentu motor moteina ya bono tokolia sioli bono mambi tote banna abwakire yitimu chetu chionzi nye timu apana kosa timu following timu ya jini ya maji mwenzi mbi karoma ndate tumera SMS jinu sayanda mwenda ndate bwatia asemambi ya abone no kwali ni asenjira ya bene karoma tuacha kiromorobeli na maga korgande kurulit kuligoro karoma toroje abomo bwa Kenya kwanza na omoboli bwa simiuro moja abokare komochania abuna ababakuru na chinsa ze chintindi akarotoroje na omo bwa simiuro moja abokorawa numurai wo mobo Raila Morodinga amo Martha Karua Steven Kalonzo Musyoka mabanta bange bana kukwana ekroba ko serikali na yatumika chinguru anene asenze meria abanyanyimbo krobare koba severania neli tukoli lia Jumatano boy kontoro jamo nyanyimbo Javet Kome moteneri abanyanyimbo gose Inspector of General Police Javet Kome nigate bina ya abanyanyimbo nigo bakorete kolengana neli chiko go severania banta bagatera y'abanyanyimbo mbakorete mamochandonzi nande mbatumie di excess votes buna omoboli bwa simiuro moja abono bogo kwana Kenya kwanza nero bakura wanazizirie mbarire nigo bono batena ya obomo bwa azimiro moja nigo rutagete gustrubaniense ya Kenya mugabano be county Nairobi Johnson Sakaja nigo nerate betebuna nigo basangirerie bankenge kubwatikana no kurugana kwale geritko oria Jumatano Raila Morodinga we sokiro tebuna odebiria abavuasi bae ne bintu mbire batagete gwetanga gutumeka bune Safaricom bintu amaji product nje batagete gutumeka anne karona andanya letka kuna ajinyomba chobrali anene nyomba ya The Star bone byombo byoborali nande nigo bono osebatenedi ba media nigo ba byombe mbere bitenede media ose bono nigo byakurire mono bigatena yaya Raila bono ngosana nale obwene bwabaliki bamangana ingane yitera enda buya ase byombe biri bya Kenya Union of Journalists kiombe kia Media Council of Kenya kiombe kia guild ki editors guild gera enda buya kolengana Raila bono kra kana niga komoji chinyomba chobrali Bia mono kegima ayunga tiali agendrete okoreka kurwali tukuli igoro boigo morayo yo wiki makia odem Raila Odinga na ireteli bagalia bene osabara chama te chiri abancho babo babere basiri bugima chingaki cha maandamano amate akorwa sensemo ya keroka abwasomwana balingu mwako gatatu ase University ya Maseno nere na siri bugime kratwaro cha mate yaye egusaba enyare konyoro bwene bwabo abwasaba bwatani akoro Gusii bamubolete Raila Odinga aende amate elia pole usicha amate chire pole na ende asabe ukwabira igo ayongati yale tochukumanya asobekirano alia arasa magazeti ekiagera ntulino kwegenanga na irobolito asichi gazeti chabono ekima okarabono mambia yabo Eric Okinye yabo embusurengi yakorobonchali mashabiki to mwensi andonza sumogoto bwate yabo Divina Onkeo ekima okoragenda gala semitandao ya itotolikere egara tumanyenga mukondani kwele nende nga imubwatire tomorobulyo korwa na kichibi cha moroche chire eliogimbe yaligo soka gabo maete inone chi director no Joshua Kali producer eto ninu mogo to amachibu korusko gabo ende mototebire ndenga na kimorocho morobulyo gendrete chinse chiga chabono mambia gendrete gototomera uchumbe ase mambi ya aboni gerindo todaina nga kyoroje ensenga kigendrete na bote ya litukulera botambe no tujwa kwandegro yechisemi ko karmangane tajugo jaki koragense yemo nenuso jo kwana mangana yisem to kwana mangana CBC to kwandenga kiaboro kiwa bairana siskura se tundende barwete bone ase after tujugo kwana yuge koragense yemo nenuso to jukobana Dr. Margaret Asanya obeire lecturer matuka mange bono nigali taire lakini ngo ikara se studio joto debina nume detara taire lakini taraba tayade yona jugo ikara se studio ekoba ense yemo nenuso to kwana mangana yechisemi chaito genda uthomera uchumbe ya oto tenga kiauro jensege ndrede bono obomo bwa Kenya kwanza na azimio ni obandete komojani bono baje kurterana chinsa se
akorengana nahe nere ha ele digo sinere ha fioro ja karba kurtena jinsa se ingota kere komo chigwa korengana ne bindu biriwenda to korekana asense yito ya Kenya ingoko majua yenda tutomera uchumbe ya korengana ne birengereri byao asemambe ya abone mbimone karondo jena chigenda de kuminyoka mono boigo ndo jena ukabeire bon musambi ukabeire journalist yaze ege tokerigia Kenya Broadcasting Corporation bono niganya de kago joro numura ibwense karago chikoba sense media director coordinate coordination service of the state house spokesperson iwetena bantu mbana de kogesana konyora mabaga asijisere serikali ya Kenya kwanza ayo naragenda tokorekana imenesiko ya usikone to kubona kabamo na intwe goika omweri asemambi ya boniga tutaenda sasa ya check turarana mbarabia baroro lakini ndikirwa gukwa alright asante nari kubeka chinguru liboli kwa boru mwanchu muligeria bono mambia egerato ibirengeri byayenga ine ekeroroche Kenya kwanza nabo igo azimio la umoja nigo bagendrete komochani ase amandamana akorekali tuko lia Jumatatu ekerazimio la umoja bagendrete komocha Kenya kwanza ekiagera mbatu mugete chinguru gwetera abanyanyimbo na Kenya kwanza nige komocha azimio la umoja wa Kenya aso gwikerania mandamano atabwatetie ekatiba ine korengana nayo mwanchu muligereria ningo obwenerete komochigwa ase nganeye litkoligoro ntwaroche Kimani Ichungwa na nyare tukobaga kubolia ekyombe kyobosalia DCI amane byombe binde binyare ko bikomobeka byara Raila Odinga amona Uhuru Kenyatta igomba ganda takombachania century ubikiranu ayeto ebirangere byawunga ine korengana naye ningo obwenerete komochiwa ekero Raila Odinga tangasire buna matuko na bere bono bajukwendo kurobe kandi tukoria ramisi ni ritko ria Jumatatu yaboyo kiromondo ni gasingirede ko twaro mosimamo ye bene keromura ibwensa zingirena yaya Raila ni atete gutumika umurangu mage gwa serikali nekerorera gutena yatari serikali tete gwa kone ni gotete kororanga kyaba Kenya bagotwara obosibule bwabo asikuru ase tax gusebange gwakanwa akorwa ase kyombegeri kya IBC korosiwa nabo igoko igorwe saba abakenya bamanye obwene bwabo nobugima gokeiwa lo cost of living yina Raila gusingirena na mukeromura ibwensa karko mojina yaya to gwetera gesir kyama yagoswa ase serikali ibona to ebirangere byao ingota keire komojiwa asenza media nyamakoroto abantu ndojena ngorombi bali nkorera bali anenekero abantu batamanyiri bageta somo chigete tukuregoro nagoita umugaka no monginoye bagoika makweri abasenza media nyamakoroto togotomengore togochase ekenyoro kya nyamakoroto ane wodi ya gesima ekatumete no botukibono bwachagiwe kwene kina ingikirede kolege korekana nigo ngonangomanyiwa neri no mugako yukonye ni garase jinsi chisiko cha maiko ense ya America kolende na chaka orabeirange juwiki bere isatoiga bono ni gaba ebibago korekana ni bago byacheta singeyo bikabaita bonsi mongina no mugaka asense meri ya nyamakoro tegotoka ebunga yaktutu masaba county ni Nyamira togotomengora togochia sense meyo ya nyamakoroto metego sirie amate igoba mugaka no mongini baraire mubirobo no rositigo kairo asengendo ekrobona botuki bwacha kiwe engana egoito moyo sana ngabado mangana yoborendi bado taraiki webirengo biribiganire kolende engora sana ochiase amate eyo anomo ichana akarabana bagotebunga bana abayibuli bayino bono baitirwe mbarwarete mbabwate michande ndensi kolende togotuma engora kigima igo twatumira engora goja seseme nyamakoroto abandu banyamakoroto bonsi matuno akiamitengi aliria misiani mwensi twabatumira engora se emambi yabone bonte tonda seseme ya check ikolero konne tugojirero tukolero ekarongo ikasense meri nchikote bina igati ya Jacob Nesau ngikirete Jacob agaseni gumono kubwesau ayuna yebiro konne jigo ikarara etujokorango changiete Jacob agaseni ngikiagete sau tazeniwa nani ngakiba iboretwe gocha njiko gokwanda ke karutwachira sensemo ya check twarigereria mangana yo bono mambia asante kigima na inchininganyirete manyayo no mwachumulia ni mete naganyirete gosemia oyo mito Brighton kurugiga ase studio mwachumuligereria chingakie chiga twakoiriribaga
onyare ko bakugotosogeria ngana kibwakire ngomorekomo na kioroberite lituko na ende ngokuganeria lituko ligia lituko lero lya Jumatano ekerogendete kuligereria Ndizi TV. Asante sana yo Minto Monica Magara oyo beire bono muligereri itu na mbemo nigagunduge tasenie kebwangu igachinga kutumirana agonte byango mwana Minto Saro na Brighton na bakwanire gabo ase studio no ari no mwana ya Blessing Nyambura amono mwanja yokoro kwa Franklin Osiemo nyora Monica nigakore mirimo nensemo ya Aga Khan Hospital ekerate neta mangana ya maino mbiamono sana baba Monica Magara twara lituko ligia nayo mwanchu muli na bogo totomera wetera senchira ya mitandao tumnyoke gali atuligererie nga ningo osoira somorobrio Ndizi TV ntora chencha sensemo ya Facebook nigo tukutoka na Ndizi TV News Digital and no tole live gabo YouTube boigo Ndizi TV News na inde na bogo totomera kanangali kiao igali saron tita Facebook noyo Minto Brighton Makoli Facebook na inde SMS number neri gorabo ase TV yao nambe yoni gere 0792192834 barabaro tumete request number takete number yate na management abera nyerete kiagara ende tebana na into to ko so ya tiri sali papa te vire usira irate na toru sabarko ya namba ya idoni gere 0792192834 ina to tomera SMS ya semambi ya bona to na sense ya check to rambara bia baba so ire me yumro cross ara ko so asemeri ya digital Ndizi TV News Digital injini ngora gere mbara bali tumire gwetera se ensemo ya ne na Brighton Makor ndorega iga naro kukwenya buti majuga korwa mbuge sere tuned in kama kawaida litundagirina audiana from Karen niko ndani kama kawaida akabeko gotabu na nigato tegarete buye kabza Karen Matagaru Kiondi Junior adena oyonere Kare Kiondi kurwanyaria Jogwero represented mbaka tamati buna botambe ni wabali na Edwin Matagaru Bonley Onjali Eric Borura Junior Mora Valin ekebwato kiege sase Austin Nyaga Brighton Makoli MZA Victor Rogito Eric Osoro me tobege komabo lakini atemire ujisome kama bege chikoma nalingo manya lende na mondo ni kakaro kuna Brighton Makoli MZA ekozenga gi mbia sana ekiongoze bani onseri kurudiana bonchali bokietese abatiga baboke agotana anti Madagras kirikiri state Raban technician la salas onami Niro balia bonjali gesale Eva Maraika Mfarme amenya basweti omwana bwa mwanda wanawambia kwamba Ndizi TV ndio kiboko yetu na omurobiri wensakia kera rituko Nicholas Yogega mbekera hotela tata ndusirie obosoku by Evangelist Nicholas Yogega anasema kwamba kuna sisi mambi ya aboniga George Rwango gatonera tena no alime yumurobiri kama kawaida Nyabuti Machuka kondani na sisi Maulini Anasi no alime yumuroberio ekerondo jina Cynthia Nyaboka otebanere no alime yumuroberio atarigosuka mbaka enkoli tokole omuroberio yo mbiemono Ndizi TV nyasaye twanjenera karikugara Ndizi TV twabokire na omonene nyasaye aserieta lya tata elio mwana nelio moyo mutagatifu amina igoro ase kenyero kya bototo ba batwasiretie omongina okoro kwa mokeira mosioma monene nyasaye abeke moyoye ase agia Sara Brighton na Joshua mwensi na Mariogi no rabu nigo bigo endrete buya dena eriogi no brabu nigo bigendrete buya mono litgori ya kurwa igabo guserra ganga kichutu cha South oyo Kisii arogo oseko wanja muroke arogo Chris mbiyemona simambi yaboni asante mbiyemona sana mwanchumuliro gende tukutuma ujumbe yao Vansikeri baba nimetena gende tukubatumuro bikoro chinsemo cha Rungai county ne ya Kajiado yes ama Machakos I think so mbiyemona sana ekiagero gende tukutubwati antabange bamaite Rungai gere Nairobi kolinde nigero chinsemo cha mulolongo mwinoga alia alinkitengela by the way asante Vansikeri ase ogototomera ujumbe yao tikatongenda sensemo ya Facebook Ndizi TV News
kerondo chenga Eric Okinyi agoteba watching live from Motagara area. Niko ndani hadi mwisho. Ni Eric Okinyi Jogo. Tuko ndani na my wife Caroline and our baby boy Daylan na mamangu Dorka na baba yangu James Okinyi Jogo. Watu wote wa Mosovet area na Motagara primary wako ndani hadi mwisho. Mbiamono sana kiongozi Safanaya Onserio asante na yakora bonchali chinsemo cha abonchali agoteba Ndima Douglas Gesare Eva lab technician Lazarus Somori Mbusro Engia Abigail Nyanchama Asimena Tuti omwana baba Mwanda Jackson Kinara Keri Estelle basoime yomoro Mbusro Engia koro abonchali bumwancha agoteba niko ndani no mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi ne kiongozi Safanaya Onserio asante munyakero ito Kennedy Gisemba koro diaspora agoteba mna watching asante Evan Simbaka nera agoteba watching you live from Doha City Qatar minto wakirebiya ande onsia simore toene kibuna abana baitu bachire chiskuru after half term kazi tufanye kwa bidii biamono sana ase ogotumanyaigo yo minto Vansi Kerry korwarongai ni maiteno ole somorobelio na inde kwa bahati nzuri na ogende tokubuatia na intu wetera Ndizi TV News Digital Online Neima Nyakundi korwa Liboy Gariza Boda agoteba niko ndani asante sana. Dolphin Mora agoteba good morning akabeka omugasoga bo team Ensakia. Every day is a beautiful day. Each day is a special gift of God. And this is why we call it the present. Have a great day. Mbiamono sana baba. Jackson Kinara agoteba kutoka Tetra Park hadi kiamo kama niko ndani ya show Ensakia Jumatano ni kiongozi Safanaya Onserio Isaac Nyagiro, Isaiah Ombura, Omobisa Chichuma, Jonas Bundi, Amenya, Peter Ngoge, Justice Somayo, Susiri Roma White, Rie Transformer, Orenge, Meroka Gosbon, Asalome Onyoni, Joshua Mbuya Tirimba, Amanyinga Yomonya Ribali, Thomas Nyakundi, Isaiah Nyatundo, Masongo Nembo Suro Engia hadi mwisho. Asante Vansi Kerry Rongai kutoka Kajiado County Kajiado County Kitengela nerere uchichinse mocha machako siga ya mulolongo biamono sana baba Vansi Kerry asokweni kyabona nole me yomborobulio wakilishete korwa sensemo ya Rongai buya kabisa gendra automatic SMS chao endra automaji igwetera sensemo mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital baiga sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News gonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News ekero gotomekerengeke gwetera nambe yera seskini ya yura wende watenga kikwa bokire ekegero muroberio bwensa kyabotambe kirenga kyae no koroza lituko lyao nakotenga kibwakire bono muga studio cho baramo no ekere embure karigotwa ekero maete kere embure goturendego lisasiko ikarire bachake maete riri embure gotwa kagasoka ro bande batena kagasoka kondo kagasoka roro kagasoka kondo baka barate baria katariko bakarura kini karoro kini mane kere embure ndete gotuga mugasungo ikoru onyoru wake kini muroberu bwensa kioro oyo korosera litukuria umete kero gwasoira Ensakia aliberera ndiro mugasono bwate liberera vitamin ngote indo mugasono bwate vitamin D okone kimena tu akubyeire bono mambye kero gosa kunyumba mwao kwa manyana bono muroberi ngakiorenge batembya twara watena yali tukoria ngakirirobereirie ngakiereiwa kwa manya buna bono muraibwense na roberi gotarira ense orogongo rwa Gusii go chakira litukoria ngio nelitukoria ichuma gono wara county ya Kisii neri ya Nyamira kana uchukura ji project yao ngojerwe gore project eri ya kekatingo endare nsemo ya Sironga ngo twarare mu gutana na bajumbe na baraikura rongo rwa Gusii ngo endaro mukamingi iyo muwasiri bwejisem Zekiri majogi yero beri ujokorekana asenze meri ya getajo Bremer School grounds ya alia alitukoria ichuma na bonga teno agochikoenda alia bakore emiroberi iyo igobono muraibwese ngotarara sorongo rwa Gusii ndoroche na abantu behari kandi kabisa bakora wano yo kabero mo debut governor we county ya Kisii oyo ni Joas Mangi abaraibande beroberi kabisa katona bono abaraiba Gusii ko nambaire bitari kana yimitanda alia bona baucha gotena na barbo batena ya lende batena ya nanjinara baire bitari egitunye
tumukanyite achache asorongo rwa Gusii yekare rigo chakritiko lyangyo neritiko ly'Ijuma biamono sana yo minto asoko kebeka aboronge igobono abantu bonsi baboliwe nga beso kya sobonge komwalega ni murai bwense ekoro nkoligereria Sara on Twitter Facebook ndochenga amashabiki nara tumire chijumboro asante Safania na korodre Moses Wakonyego none other than Musa the actor from Kegogi Star TV agote banere no alime asomorobole agote banga tubarikiwe na wewe ubarikiwe pia Wilson Kena Wosoro kurabo basi nyamache nyabite agoteba niko ndani Kesto Onchari agoteba we are welcome tuko ndani ya mpango kabisa MC Momanyi Geoffrey from Mangere agoteba ationde James Atandi agoteba moleka kurwa Mangere Superstars Ogembo tuko ndani na Millicent Mayaka nera goteba count me in abo bonsi nkuro chinsemo cha bo machoge chache Ogembo municipality bya kabisa yibono naragendete korekana simambia bono yoro ntobata bagaseti katokwira kurasa zameri motimoko ntoenda sensemo ya magaseti bo yinyorena ngoko bolinena aene sawu gosenjako egine kaltoirene kurasa zameri yomotimoko Sara aene sawu gosenjako bwala wajara vera mbarabia na Joshua ngonde yale aene sawu sawa Joshua nera timedo Sara njako barako bagosene sawu lakini rende ngwira na kurasa zameri ndi yomotimoko ngoira senjera ya bene ngoira tukwira senza ya magaseti bayigo ningo bolina aenja ko bose ne sawa ngoira na kurwa senza medinde yomotimoko Ndizi TV Obwansu bw'Omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ine aya nomuremi oganete wekinya asoboremi bwao bono eserikali ya kaunti ya Kisii wetrase wizara y'oburemi etugo chinswe cooperatives na irrigation amo nababwatani bande gobwatrana nekyombe ya Kenya Crops and Dairy Market Systems KCDMS ekyoge gusirwa nekyombe kya USAID nigo bago kwarigania aseritko ryo kurigereria obotobo bweriroba omoroberio yo nigo rakorekane ritko rya Jumatano kitariki 22 cy'umutyenyoyo asensemo ya ATC gochakira chinsa isato cya mambya goika chinsa kyanda cya mugoroba omugeni wesko nigarabe umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ekerenge kenene nigo kere kuri ndobotobo bweriroba iryo koine kyarigeza rigiya nabo igori saine kurwa soboremi mwensi mwariganiwe esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuje bukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chinga kiri cyose uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic
first aid na yanda mange batalire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu chukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ekero utagitutu arobole muno mumuso bosubu abantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chihia na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabuate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri isankwa riria yarabokire na kororeka bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyumu chukisi asamagacho Akwanza Plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori Highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enochem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyobo wetani myake 20 inseyumu na gitari obo monene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii
na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenia bwokorenga na kumanyu burwaire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene akemenge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo muchie Okisi. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo muchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia Bwegenire. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Nejinga kichiri bonto de okoire ya mase ya moika sama gaseti elitko uliare rutumaya na ria iroborite kiana mangaire asoborito karadrojo omoraibo mubasibiro moja itugore yakara kumoji gaseti ya The Star karate tena bantu baje boycott kolende byombe bya abarari gose bari batanende batebre ya na okuno kwa na maminja ano bwene bw'ikinyomba joburari go lingane ndira enda buya asabarari asinse to ya Kenya kiara barari batagete banyoro bosubore bwabo na koyakwana bunare komenta na kuruskonde wonse butaye kyagera igasi yabo no ko report na anyadire kago korekana mbiyamano kero mbiyamane kero bonto de kwira sensemo ya magaseti kazo kunyiri yake ya madeli yo mwana uri osireti osirete kurwasi ori onyaga konyora makwiri ya ne kero kurobekana kurwasi sensemo ya keroka nigo baendete kurumbi na kuramone kero baute no mwana obo nigo lengo mwana basemereti kero jumwana tato mwabalia mumwa abo bakorombe kabisa anito jena baraikura sorongro usi mpeso wagadira tena ya matinita gire konywe nande ekara mwana makago sirio mabwaye oseme na biboli nigire amaliga mange na maene anaenda uli no mwana uri ngo mutangi ase family yabo ntoro chingina gakorera mano ga kweumia kagotebanga gake eyanere nyangi yumuyega o graduation bangeire aso mwana one igona mabera manene na ndobororo ntuganete nga lichiko ndimokiwe gosegatambukiro kelichiko ndimokiwe nabo igo obone bumwana uli bonyariko ba abugutuka bwana to sabarinde serikali na hande serikali to kubori serikali ya mubasimi bako moja na nere kubori kibona bakoro tuki wana abana inde nege uji abana kisungu mukute ingo raira na tete bana nena tete kongentwa nere na erena umuraibo kiama kia waiba ni watu ko assassinated bona ande bade ne serikali na nere kuruborendi bona na ande nero bako moja bona yamajiko bana kisungu mukute abungire kege nani torana biombe biko kora independence ya babuya amo Javet Kome uyore Inspector General of Police we sokero tena banyanyimba mbatu megete gasi ya babuya bono ingo bono kwaneke maena sense ya Kenya ande Kenya ngayero jugo nenda ina yebiro tetwenda sijiga seti jete karomba de gazeti ya The Standard na nchini ngombate gazeti ya The Daily Nation kerondo je gazeti ya The Standard lirigeta somo nuwe Kenya murero na path for this aslas so
yani ekeminano iguru ya amangana hustlers sense ya Kenya ekerondo jena umuraibo mubwasi miuro moja wani Kenya Raila Odinga achoda sensemo yokobe boiga sensemo yokolini ndojo murai bwense Dr. William Ruto ekerachorire ororo kolingana n'umuri kibuga seti ya Testana na muregedena Ruto nki mbirangare bya embiri byebi Ruto akarode abuna yayo muraibo mubwasi miuro moja se mubwasi miuro moja niko botegete gweswa ase serikali gwetero murangu omagega boigo agoteana out there nigo hali willing to hold talks with anyone or you're interested gotwara enkoro yense yani nation of the heart yani rather nali willing okwana gotwara chingwana no murayonde bwenzi olio bwate enkoro yani Kenya sengoro yaye niga terena nigo nabwate mirobeli yogo chigo kai mangana yobo gimaboli bwa kongire igogo ikire chinga kigo implement erego nya korengana nere taranyuru ko implement kyagara matuka abire obizio hino murai hino murai bwenze Dr. William Ruto ogokwana ekera okwana igoro ya mangana aliaye atebete igoro ya bottom up plan go say economic plan sensemo ya Raila niga goteba Raila asigasire kya Raila niga goteba buna azimio nigo bandete gosuguma igoro yogo keiwa kwa amangana yejindagira amaguta ne stima eyo yabe egente kongochi asaba Kenya ose yabero musigo murdo goja asaba Kenya boigo muraibo mu bazimiro moja na baraibande abuni go bandete gosuguma igoro yokorosi wagwe kyombekeri aba commissioners baro chiko base kyombekeri ketene toba chawle monechi mbebe IEBC boigo nigo morayo yakarkamoji omorai bwenze buna niga kargo tumeka ethnicity gose niga niga gisakweke mo Kenya rege koegwa mabaga mange asa serikali ya Kenya kwanza yaena kiribu na tribalism nigere asensemeri yokwegwa amabaga sebeje yoba igone murigedena bono ngakyabanda bakargo tumeka esuri amo negurubaro eli ko gobreda grievances jabo gose ko mo serikali banatera akora merobeli ya yebu ya yuna rondo jairo boledo asegaseti ya standard ya sediri dingana li nene lito korenda asegaseti yo asensemo nemrigedena kichindoje chikarego kamoka chindoje cha kamokere asijinsemo ekero yerire buna murakera nugenda gwa chinsemo chinde bono ni cabinet cabinet to yana de ke wancha gosike wediri chikobuna private farms na bajiranya chiko ni wosiji kwenanwa without approval wose approval yes ya ababunge etali koba oraindu chikunya ligereli urtam egaki yoga yokabiro murai bwense urumuye Kenyatta nigo yarakandebuna nigo bono ba ensemeria telecom ningana ria telecom nigo kwano kabisa asinze ya kana konyangana nigo bono eden eyo ya telecom bono ekarikobo mosigo ase aba Kenya mugabana we county ya Nakuru zuzanikika ni galigereri kwegenda sekigambiro gosasechera bagega yogo taigwera mangana yekigambiro igoro yoko bachora chief yoko bachora aba county executive committee members asensemeyo ya Nakuru county osense ya Somali ni gabanto 43,000 banyari bago sirobo mabwabo kubatakana no murakera uyenete gwa kense ya Somalia ayuna rara sekasete testana de bejen tangani konde nichiko yora ime ngotebi ase obogari oyo no muchando o climate change osogonchuka kwelire kugandra tego chanda abanta bange asensengima biamono kurose gazeti ya The Standard message jeno ntogenda tuguchirora chinyinge mono asensemo yo mtandao ito Facebook kulinde nto chirigeria ekero twara kumanyire make ali rubolitase chigazeti cheritukolero ase gazeti ya The Daily Nation engane mwamwiro bulito ndo chingane bicha yo muraibu kema kya ODM Raila Odinga bicha yo muraibu ense Dr. William Ruto abwasengane mwamwire nga Raila steps up onslaught against Ruto wana kana no mulkibe gazeti ne watabanga opposition leader Raila Odinga litukule igoro nara letie ngana ki mass action egocha kokoleka kabere ase wiki aigano magega yokurwa demand fresh demand abwase boli abwatete gosale ngero musimamo motindi ekera watabanigo aganetie the 4 IEBC commissioners banyarako babakwira ni gwemerime kiagera nigo baseretiwe kurwa ase
emirimo yabo chinga kiboigo amachetie ekiombe ky'abanyanyimbo abo batumeka chinguru atumegeteria ta brutality during Monday's demonstrations ayonto yarigereria sobulito ase epeji ya kane peji ya gatano ntochikurigereria ngana ki aba ally bali barase obomo bwa Kenya kwanza abo bale aba bwatani baye omurai bwense ekerbono babulite byombe bya DCI byombe biri bya bitenene tamangana yoko korobutuke bayale ko bakomo arrest Raila Odinga amona Uhuru Kenyatta ayonto yarigereria se peji ya gatano peji ya gatano nalimo ntochikurigereria ngana ki ngina omwana oyo nyara ko bagakora swabwe University ya Maseno abo bakuru asensemo ya Keroka na kimongino yale kwerorombia na kiatabwa tomweso chinga kia kwerera na kiwe toboro igoro yogo itwa ku mwana ye ayonto yaligeria sepeji ya gatano na lime peji ya gatano na kabere baigonto ligeria ngana kie biasara au benya tko babiko bara biasara au byabalete asara magega ya maandamano akoleka litukolia Jumatatu ayonto yaligeria sepeji ya gatano na kabere peji ya gatano na gatatu baigo yo mto Brighton mwanchu moligeria ni molikirete ngana kibono counties pending bills nigochia kinire na weika 158 billion ndo chikuligeria na kinaende pending bills na ndichiganderete gukina weika 158 billion ase peji ya kabere baigonto chikuligeria ngana ki ase budget Dr. Ruto Gachagua na Mudavadi ngakibanyorete naende na kibanyorete chibesa cyo cha kugura chigali wetania chire 802 million for cars kira oyo monto chikuligeria na kibanyo bae tuchibese cyo ekero chonsi in total chikoika 2.06 billion waingonye kwenyeruto mugano bo musubati oli rally driver Maxine Wahome oyo gotebekana moitete omwancho ye Assad oyo baigolengo morundia nikobona era serate kigambero litkole igoro kya milimani law courts unana kiale victim korwase a relationship eyo batwarete na nyagusira Assad nigagotebanga Assad na momoro mwabo niko bali ko ira chibesa chae chonsi ekerabuire osekera nyolere besende account yaye bakanye frozen no bali gutumeka Assad nigalenge very abusive nande nigo alenge komochanda ayonto ligerere ngana kia akolegeteli tukuligara sikembero kya milimani baigo gokorere peje komi ne molikerete ngana ki account ya Nairobi Mombasa na Kajiado ejina chichi county mono aborokia bagutaka transfer guchia kubwatekana na operation na ki emerobelia gokoreka sechi county echo no botuki bokworokia gose data korase kumbekelia Teacher Service Commission ngabarokia bange nigo banchete kwa wachi transfer oche county ya Nairobi county ya Mombasa amo na Kajiado ayo naro airo bulito mono ase gazeti ya The Daily Nation buya kabisa yunara genda ko base magazeti ya the Standard na Daily Nation anene bechin tanga na sara ote bine ngena ko tebiri edit ko lero anene Carolina ote bi buna ngaki amaji chindo genda ko kama agosego kamoka ni ko lero ni golire International Water Day so ko liro go sherekea igoro ya maji mwanju muriro metento bwate two types of water ndo bwate hard water na soft water ekero hard water ko bali maji gesima ali jichindoje lakini soft water na ali embura anande no metebo na hard water ali gesima aniga gwake sabuni bakaruta inzo mete ngaden ngorasi moreji sabuni natumika mingi no megotumengi lakini ayande ni gari soft no yino kunywa ni gari mete kero ekobwati kera maji kero kutamini maji kera leho kera hard na soft ji minerals inji ko basa maji ne ligo jibosini ji ko bade minerals inji ko basa maji calcium na magnesium ohabindo neyo asenza meri ya maji ko ni tukorero ni ya maji water day bandu bagosherekea maji hard water na soft water nero no I know that akingujele kongo manye ase minerals injiro jiko was soft water ya monero konyore bwate jinyinge ne ndego twara jinge ji minerals jiko basa maji meda maji na bwate minerals kan wasini jende imoto na ji percentage jiko ba minerals jiko ba calcium nero magnesium nero ane chinde ina sese meri ya maji koni niko tora sese moya magazeti omwanjwa omurire krango kwere
Raira ni asebeji ya kwa batendo barukwa nalo kwanira kega sa match ekirantu bagosherekea match igonige erengete ng'atulenda match ntoku west ya match mono usiekere mburego tumono to nyare koba tokorigia chinchera chokobwata match bya water catchment methods so that emburate gotu yakora na ende twabugole bigo chiroche igombiya tolenda match emburate gotu ya ende west ekartoganye to minto achigonya gototepe gochimotu igoro ya hard and soft water biya sana tuna nasika seti ya testana le beji ya gato ne margata na bono ena kobwate gari gochesa matukale bosiga igago ikabanya nyimbo bachikwenda kina level yago yogo brute environment ni rengere kero ya rekende buna climate change nigo ya rete irwego se eirere hamangana yogo sari kwa environment korengana no moriki bwega seti ni gamurigate na bono bwango iga abanyanyimbo nigo bachikorigire na ngakyo brute environment yangani gwetera sigari yawe ganero konyorana egosoki rio kabisa bono yeire na abanyanyimbo oiga bachikorigire mangana ayu korengana na the State Department of Roads Principal Secretary Joseph Mbugwa nigaterina changes yijino jira chikorigire na ngaki emirobere kobekwa na gukora amojando yobugo polluted environment ya irire rire go change ayu ni gara sebeji ya gatate gaseti ne ya the standard the standard gona bogwe somera o enyorere amange osebwe manyi igoro yengana yo ingo charari go ikase beji ya kane nerina cabinet ilitukore somera ibwense ilitukore na tware karo kyamba wasiri nekroba kwanreta mange ane nekroba tete bana bono gochesa matukare bosio amangana private para stars zinjire jiranyare chikwegwa abantu private business yake private business ekara bruvo yeserikali gose ebabunge bono ya cruise go babunge bono bari jigweti chikerio na gose ekere private gete company tete ke kwegwa ende asamangana ali private business bono barambari chikwegwa bagali go kwanira mangana kwenda babunge igo bamererie ngane yo kianda ya ikomi abego murikiwa sezi namurikirete asinganende buna chi county isano nemo bono nigo abantu chikonyora National Identity Cards nigo chiko chikorwe wasi county isano nemo senjera ya buango kabisa korengana na Immigration and Citizen Service PS Julius Bitoki igadene serikali gebegete meroberi kwenda kibuna ensema ya Mandela galisa kwa chia Marsabit Tanaliva na Isiolo counties nigaba menyi benseme ibakonyore bibande ase obuango korengana matuka maigani go bali na mtaliba Kenya bale ekere bibande ebyo bikonyorwa ase enseme yo ya county ejo isano nemo nago tebirie sebeja gatano nemo nige magdena Ruto Raira nigo bono bachakirie segenyi yokordana chinsa ze chintindi ekero bono igoro ya hasura sumun beke nyamore barigete buna Raira Ruto new war for asuras yani bono ngoko Rwanda rende chiasore chichia Kenya Raira Ruto bono nigo bachakirie segi yabo enyene semende Kenya kwanza MPs nigo bono basabire Raila Morodinga koba yani gwakanira ebintu biribenya bigosari wekero korobekana kwa beta sense yaito ya Kenya karawatene bibionse binigo bya jete kubatikana no korobekana ko wakorekanete litko lya Jumatatu beja tano kabere iri murikidena Raila bono ni garangeiri okorobekana litko lya Jumatatu ni litko lya Aramisi kila wiki yani gaya kwandiri tukore karo aliko kwanda chinyomba chobora liko saba Kenya bono itakuwa siku 2 kila wiki ayo nigo ara sebeji ya gatano na kabere ngode beji ya gatano gatoto niri murikirete ingaki ebintu byanyara bigosira bigosenga ki amari amanga nyara kagusareka litukoriria Jumatatu kero bono gorobekana kwa beta chinsemo awao igote gosomana how Monday street protest left dresses amariga abanta bange bakari kurumbi na ibintu bite byasirete goika sare nyinge ekandoje bono abarokiwa kurwasi university ya Maseno abu soyo mo banyara kago siru mabwaye kupatikana no kurobekana kwa beta tukuri Jumatatu niko bono baboririe kyombekeri ky'abanyanyimbo aipoa gochaka obotuki eri kwenda kinangi kirete omwana oyo gosiru mabwaye ekarabara bagotena guhiria mayange eretare ngasensema yo kurobekana konda abanyanyimbo nigo bamo ageteri sazi mamincha ekeratare ngasenseme yo yoko robekana Kenya University Students Organization kuso niko bana baborina obotuki bwa bango gokorwa. Asante sana oyo minto
Otatebia mange kurwa se gazeti ya The Standard. Engana ya climate change gose pollution of the environment una kwa kurwa se gazeti ya The Standard nga bwangoiga abarundi kigali usaba nyene kigali nyene chipigipigi balimo ko pollute matega nere gosoki lyoki mpaka gwakumi ebine bintu bikoro kwase monoli twasome wali tukole Jumatatu carbon emissions for example carbon dioxide iyo ko bari released to the atmosphere yachigo kosi amangana yo go pollute environment igombi yege tambugere kikimo kiwe egere torende ebintu bitunchukana ine ekarongero no ikase gazeti ya at the Daily Nation ndochenga Rigathi Gachagua, Dr. Ruto, Mudavadi niko banyolete 802 million for new cars ekerobono total kolengano mulkibe gazeti agoteba imedouble to 2.06 billion. Nyora sama tukamagega ase nyomba ya gosomo president niga kanyolire 100 million asa mangana ye chigali kurende bono iga nigo yakinete goika 431 million. Amo deputy president niga kanyolire 90 million kurende bono nigo yachiete igoro to 290 million. Ekerbono visimo prime cabinet yetarengo rokulinde bono niganyolete 80 million amona abande bakanyora 709 million kulinde bono yachete weika 1.2 billion igobono mwanchubuli chonse karo chikobe kwamo nigo chikoba 2.06 billion bune budget yoko chia kugora chigali ayo mona yenda mange somera sipeji akabere peji agatato nemolgerete igoro iyo muswat magazine wa home oyo bwatire neri mocho okagaire kwikira neri mocho lyo kumoito mwanchoye oyo lengo morundia asensemo ya safari rally kolende magazine na RST wetro mwakili oye mbairezete umona chevina sekembro kya milimani buna erenero lenge victim asenywa meyo gosase relationship eyo nabo gwesomera mange ase page yo ya agatatu page ya kane nimolikerete igoronga na Raila Odinga bona tebirenga maandamano ose protest demonstrations niwo chigo koleka kabere e wiki no yomintate bakurase gazeti ya The Standard tukole Jumatatu amoneli tukole Alhamisi gotimete mambigo nabo turarorenga maandamano na koleke onyega koleka kabiri ase e wiki baigo mwanchu muligereria ababwatani ba Kenya Kwanza bali bakumusira Dr. Ruto nigo batabirenga says Raila over chaos abo naba bwatani ba ya Dr. Ruto batebirie ekyombe kyaba nyanyimbo chinga kibali kuragwa no muraibwa bange ase bunge Kimani Chungwa omo bunge bwensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro gati yaba raibande abo babuletie ebyombe byabanyanyimbo koimokia ege tambukero epeji ya gatano nalimo ne molikerete igoro ya omoiboli olia onyara koba omwana yeka wakwa risasi ase ensemo ya maseno igobono mwanchua omoligereria efamilieri wetera mamo mwabo moswati Evelyn Miruka nigarorekanete ka rumorosu chinga kiali kubolio bwene bumwana ye koenekiwa ayo nigara se page gatano na lima gazeti ya The Daily Nation page gatano na kabere ne orogetingana ki ebiasara oboncherulio bonge bwanya artiko babo kubarasale nyinge chinga ki chazimio la umoja protest esomera mange orengana ki ebiasale binge byanyarko babi kubara hasara enyinge kigima wege page gatano na gatatu emolgetengana ki county spending bills bono chiakinire weika 158 billion yonkolenga noroboti kurwase ensemo ya controller of budget Margaret Nyakango nabo okwe somera mange asepeje ya gatano na gatatu yo Brighton nabo igo ekyombe ya teacher service commission bono nigo kiasi olirenga chikaunti nchirororo abalimu abange bagutaka bayigo chi transfer gucha mone county ya Nairobi Mombasa nabo igo Kajiado nabo gosomera chikaunti echininki kerororo aboroki abange bagutaka chi transfer gucha roro anatigera bwase peje 10 na ntoga ndrego
chimotu ekero toroje chujumbe chinyinge kigima ngo chitole go chirigeria segekeke kirebusyo buya kabisa mwanjumuri ya yunarara sensemo ya magasete seri tukola twamenyokere ikase page ya kianda na 10 abo katwenda takoteba nina na ria gende takobase magasete tukurara nduga si no go chuteri inde waji gwenyorera ekobi yao korinde kora isani kama twa ujute na twa gotebirina mbiyare nabo oko nando kuganya mambi to juteri asensemo ya magasete turarigeria SMS jeno iberisa to asibali mwatumira ase mambi yabone kere gasito no go gisoma karo mwatumire gocha assist kangurarigeria ase Brighton makore bejiana aria kana ikiro naronya Rachel Nyakundi korwa Venezuelan nyagiki niko ndani kama kawa Kemiso Motangi ngorwa jinsa majiri janya ngongo junction getting you loud and kiria bana baminto show ikorit kabisa ditko rigia na iri tukorigia baba Tomaso mibwakiro yakuru majunya igwa Nyamira niko ndani Amos Kamoli korwa mukuru wa Njenga Mark mi present kama kawa Krister korwa bobazi nyabotera molioka na mamumu abo meri nyarangeri kimomanyi osoro dadi wa dadi ka Jozi the best kiongozi wani unzeri kamozi Kamoli atari kumwebe diva yeskim na Kevason Bosire Petro Yosoro akwadena baso ime yomoroberi omwana emboshi no alime yomoroberi adena katambe kakienda toka Nyakyogiro Masagara no ndeme yomoroberi biamono ekarole ime yomoroberi ase Ensakia bono mambi. Asante sana kerankurigereria bali batumire gwetera Ndizi TV News Digital indo chenga Thomas Saboke awateba well represented from Dagoret South. Let me wish my family members Moswati kwa Jacqueline Machoka ogotoka Kisii School, Gladwell Nyamecheo ogotoka Primary Kenyenya, Flavia Kerubo, a happy Wednesday morning. Our people in the studio, God bless you. Asante sana. Eno kumachere nera goteba nkurwa Isebania boda wakiribyani kondani tiga torolenga abana baitu bairanire chiskuru yakegima asante. Michelle Kerubo agoteba good morning from Eldoret. Thomas Saboka asante agoteba discussion of today please. Mapema ndio best. Ntuakwaga lengo maganingo chiko ikara se studio leo ni Education Wednesday karotora ligereria mangana ichisemi monobone kera abana bagendete kuirana kurwa ase timo kufikiria mangana CBC torolengana kichisemi chigenderete imena iskoero ngorwa Gusii yonero topic yo mtoto Masaboke Eric Okari omoigwa baba gichoncha kotaba good morning team Ensakia Sara na Brighton tuned in from Subo PAG with my dad Richard Mose, Mom Josephine Mora, Faith Walter, Adriel Visera na Lena tuko ndani ya Ensakia Jumatano hadi mwisho. Asante eno kumochere na yerolire Michelle Kerbona yerora akorolichi echieli kamara kabire au Maturi Vincent koruabo machoge borabu itongo boge sankyo seitano ndeime na endelero na tuligereti wethera Facebook. Asante sana yule moja nere nkorwa diaspora agoteba nagendete kubwata Keyston Chari biamone kiagerano gendete kutubwate wethera sensemo ya Facebook. Jackson Kinara yena yesoma buli tangani. Asante Isaya Nyatundo Mosongo agoteba from Syokimau Machakos County tuned in. Veronica Atunga Ndizi TV News Digital, Isaiah Mbura, Jackson Kinara Mokungu Oyeso Kiango Momanyi Kefa atuyo sababu sante na mwensi ipi mwanchumulekera kolike ujumbe kema kolika agakoma alitokonyara gutafautisha maleta yubi yakolende. Asante sana kwa chisoma cha Syokimau Machakos County yakoro kwa Isaya Nyatundo Mosongo. Jackson Kinara narole yao voke ditad agoteba bosoro kutoka Uganda niko ndani mpaka ndani. Asante nyogogoto what all the way from Uganda to wakangambia mono kiragete medo sondo tumire wetera Saron Tita Facebook endo chenga baba mentakande agotebanga Eriko Kinya. Asante Hoffman mwana wa mzazi good morning Ensakia mbiamono Vikeli Mr. agoteba good morning Stanley from Keroka niko ndani. Tom Masomi asante Keboka Junior mpenda amani kurwa Matierio bobasi bwa kirebya. Asante asogoto macho jumbe cheno buya kabisa mwanju moreti yangure na sekaseti ya testana liminyoka kege beji kianda ne rimurigede na investors niko bono bo boerere biasara byabane na account ya Kisumu asabono mugabana be account ya Kisumu anyangi nyongo abwate getire getindi kwene kubinanga kyakore
kurenda investors da kubareta senseme yani kago ya magaye binte bingi ko sari waze county ya Kisumu lituko ya Jumatano kramanto bare kurobegana yuna ko yuko nyora se beji ya Kianda baige beji ya Kianda nemrede na Sakaja uyo mugabana we county ya Nairobi Johnson Sakaja nikatebune county yo ni ya 3 million lituke ya Jumatano kubatekana noko robekana boigo abantu batana batato nigo banyade bagwa kwe baini yegisiringi chiri bubere kiroyomo ekero banyade bagotwekana babwate okomoja kukurobekana lituko lya Jumatano kati yabo na borokiwa akorwa ase University ya Masindo Muriro ayuni garase beji ya Kiande beji 10 irende beji 10 nigemorikere degoro ya Telcom Kenya owns billions to regulate Safaricom MB store nigo babunge bana banyare bagotebuna esa katerere kubwata na mangana Telcom nigo bone bwate chibese nyingi oseni ko billions aba Kenya ayuni go konyara se beji ya 10 ekarondo jomra ibwenze Dr. William Ruto litko oseni gagoja etaro ya matukata za sorgongo rwa Gusii ekerago chikoigora Ronji Digital Lab ase county ya Kisii ayuni gamurekeire ndo chebuna Irabu iyo ni ojikogorwa se Kisii National Polytechnic and other development projects during otara kwae asigo Kisii Kisii National Polytechnic ningo ojikogoro Digital Lab amo nemero beriende omuraibu ensago chigokora ase orogongo Rosie na chikotara zensemo jinsemo awo asorgongo Rosie ekerago chikotara chintunde ausema tukata to asorgongo rwa Gusii ayuna arondoje arase gaseti ya standard beji ya 12 nili murgadena wana Abaisilamu ni gobero beiri go chako umutimo kobo Ramadan ekrobono bago chikora fast yake go sikora enda aso gotari kende sensemo ya mangana Ramadan ayuna rondoche ari asebeji ya 12 egaseti ni ya testana beji 14 nili murgedena naki yemete emerinkamu ya beire ke go sende kenene igoro ya climate change kere ko musa macha mange asejindoje no ne kere bekire mbarambare chindoje ayona aramurikira sebeji ya 14 ayani gago cheka ditukurigoro yare go chengirwa amangana International Forest Day igobono kurenda environment ni gondoje na karote buna goika emete yemiringamu erigererigwe mono asenjera ya albene ayona aro ndoche ala sebeji ya 14 na 15 asenseme yo ya mangana climate change Pia mono sana ayo minto Brighton amono mwanchwa umurigere nyora niko togendete gugwoncha kyake tari lazima tukore gazeti yonsi korende niko tokugwoncha gunga gazeti kiebwata ali yoganetie korigereria egere bwenyorere chingaki bwesomere nyoro yo mtu boyo guchari gotoira guikase gazeti ya Taifa leo turaruranga na ndinararia ya aire ase oburito ase gazeti yo korende ase gazeti ya The Daily Nation ase mangana yechi county ayora sepeje merongo ibere neye mondo chechi county chinyinge nchimurikire igigabo kero bono county ya Baringo baroki gwabo na bangi basinyirkoira nase chiskuru ikiagera nigo bawwerete ugusaganwa ke balinchira nyore county ya Baringo Elgeyo Marakwet Samburu West Pokot amo ne county chinde igabwo chirichiro chibage kainene county ya Baringo cha North Rift nigo obulindi bwira inense ende operation nero entindike gima egendrete kwene kiwagati y'abanyanyimbo amone kyumbekeli ky'abayibi betu go gose bandits bano muri kibega zeti na muri ketena ky'abana bangi basinyirwe kwira na sichiskuru abwa sichiskuru gwetane komibono cyoboroso abana basinyirwe koigora ekyagera yokobwa wege county ya Nakuru ayanaringa se gazeti ya The Standard ngana kyo mugavana bwe county yo Susan Kihika faces C4 jail for defying court order on the new CECs akorangana achetema mincha ye kigambiro gose ye katiba ekirale gochora aba waziri be county yo wege county ya Tana River nemurekeire ngana kioro choro mo ruo kabono rukale hope gosoko semelia asaba menyi be county yo karo chindo chinyinge bono chigendrete kuma kubwatikana numrakero bo monene mono ayobo igonalenga gazeti ya The Standard boiga sorongorwa coast ne litukumanyigwanga wono okwegena kwa bagavana korwase county yo ase orongorwa coast mono bali bagusira bo mabwazimilo moja 1 Kenya
nigo kwegena kwabo kwanyareko bagukuburi wa maswali gose question marks loyalty yabo na kiere gochia sobo mobo eyemega yensemo yaba governor kurasoro ngoro utashirikia maandamano lituko lya Jumatatu ati abo no governor we county ya Mombasa Abdul Somad Nasir mo governor we county ya Kilifi Gideon Mungaro ama no governor we county ya Tana River Dado Godana abo banyara ko bagushirikia sa maandamano bono azimio lo moja nigebwate chitangatangunga ine aba raia ba mbale amo na barabwo goseni go bakale oro wao abo gwesomera mange asenchira yobikira no baiga sensema ya North Rift nemurikirete na kia abali mia bange bakale kwe murungania bataranya orobuyo bwa subsidy andokorango boyo bonigo bokale koni wali guri gwetane aliriria bekire shilingi chiribu 3 n'echimisano ekerwana bokale koni we shilingi chiribu 4.50 kulende ntwarora abarai kusikurwa sensemo yobolemi bagatebanga embwe yo gwikesire kyagero boyo ne shilingi chiribu 3 n'echimisano kurwa chiribu 5 nema nabuka somera mangu mwanchumulire county ya Laikipia na Nairobi litogabo county ya Kajiado gati yechi county chinyinge ayo na raras county sia sensemeria de national injustice mo ya the standard counties in area mrekede na ngimo gavana be county county ya Nakuru Susan Kika na ki akabwate gatire gatinde karabone kagere na baraji kugenda seke chera akubate noko na maminja ne kambero igoro yogo bachora CZs ine county ya Nakuru county semende ne kambero ikabano kya mojikire omo minister osomo cabinet secretary we mangana a transport yo murukomen ekara kagere nangu chari wikase kambero ekarabono aswere buna Ngero jibara jaga juzi iwe njibwa nyumba chake bara je nyumba jaga wanyeza geruko be kuja iwe bona serakani go yaga jide jibara ijuki tabwa di nyombe chake bara asebono kigambero kia environment and land court bakora wana judge Ogutu Mboya batebena go ikaike anyaraga kwerera ningi ebinte bita bekiri boygo county ende emorkeire gaiga ne county ya oseni serakali ya bekira mangana 50 million go seeds to says ni go bono ya sukia bekiru jase majinde anase county ya Bungoma eriko kini obo go kini ebirango bebolemi asensemo eyo boygo in cotton farming asenseme ende ni gemere gatensema ya Kitui ni go bono ba bekire emeroberi go apugire dijangitali chanseme yo ya Kitui ngo irase gaseti ya Taiva leo eringoji nara korra semambi ya Aboniga ni eri yajita iki nemeronkebere Jumatano tarehe 22 Machi mwaka 2023 ni gamore kedena pressure Ruto Raila wasungumuze nigo yarokanendemna bono nige pressure endete kobekwa naba Kenya kurutapa kambali mbali kwa sekuru achisema garodena wito wa kumtaka rais William Ruto kufanya mazungumzo na upinzani umeshika kazi siku moja baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kuongoza maandamano yaliyokandamisha shughuli mingi katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Ini tukuria Jumatatu ko boni pressure ni gebekere na bono tigaba merane bakaranse babeke amangana ababuya endense ya Kenya etware omorembe maandamano jumla ya watu 238 walinazwa watu 234 niko babwate tukubwatekana na maandamano aya korekaniri tuko ya Jumatatu sinikizo za wazazi sukuma wakuu wa shule kushiriki visa vya wizi wa mtihani yakora rende na Bible niko bakari ko bodi na rende abalimo banene batagete bakore obebi bwamatemwa asigiskuru ime yense yeito ya Kenya na abana abaro kiwambira ndio shukuru asetam ya ase ekarbaro de aftam wana bairani ko kore tamu entangani asiskuru ime yense yeito ya Kenya ayuna rondoje amorekeire ayuna ramorekeire ekandoje ga boy wana morekena mume akiri kufamia mubili korekana lende na fami mosajo yomo oteri na ya na nyara gako muikero morandio yomo
murandi yo mete na sirti obugima bwaye igokora musajo ya kiri kufamia mubili rende okora rende na rende wa mwiro tena ya ninche na akora mangana yo walimu wasukuma kudanganya nuna yuna rale sensemo kana bana bakar ko bederia walimu ko ngendelia sensemeri ya mate meto mondra bako nyora amagisigete yomenterwa yuna rondo jara sega seti ya taivareo aseritiko liale. Asante sana yo minto Brighton manchumuli na ndeni ndo cha mangana ye chinse chaisiko ekero enze ya Tanzania bono ya erat at the age nyora litukule Jumatatu ekara mandamana alego koleka abarundi abange niko bairete chigali cyabo na guchipaki asense ya Buganda bali barange no mubaga asenge nchuba bwetenga na indama ngana abayisakoba buna mwaka 2007 2008 chinga kibano basabire serikali nechinse chi Afrika goswaime na kobolia ense ya Kenya abanyalikuwa bakolia machibu asenchira yobo ikerano libagali yo gukora amandamano asense gosasensemo ya Mogadishu ne gazeti ya The Standard yabeka wetani abantu chirwe 40 niko bagenderete gwakwa nenchara na basiriria magimabo kubwatekana nenchara ntindi egenderete waka ensemeyo ya Mogadishu bage kiombe kia United Nations niko kia mochirie mono a convoy ya humanitarian abo banyatko bagosaganwa kibalenchera kera abantu babiri basire tio bogima UN bono niko ya mochirie obosagani obo asensemo ya Juba bono manchumuri ya Yunara gende tokoleka ime na isiko yense ya Kenya wetera senchera ya magazeti kolende asenchera yobo ikerano asome mpaka boisaneke enyorere gazeti elibwanche tonyente Daily Nation nyegole onye Taifa Leo yegole onye The Standard gora egere bwesomera senchera yobo ikerano buya kabisa ntobade The Standard Daily Nation ntobade People Daily ntobade Taifa Leo Jones ntobade Business Daily na boko someri bwanje de naye bwe manyere ntobade mpaka East Africa eribwanje de kabisa erinde naye bwe ntoba mete ntoro jimura ibo mubasi mero meka wadana The Star abantu boycott lakini ndoriko sira gentekyo ekyara into nabararia kyagaro mete kero watabano boycott yega set okuno gosari business ndoro jena ezio ya The Star ka watabone kero monta kwana igo igabande barasirie meremo abangi kyara abantu bari kirali bakora ne gaseti ya The Star lakini kero murai ahotene nando watabona egaseti osena ni gotara mokor bono eneni getari bot tikorengana na baro hande gaseti mosio na tedena ero nja korete nsemo yae buna bararia bono ntoko marende na paka teba iga ne kyombe kyamile Council of Kenya igade bena ekero bwate gosikota to komo jino ne media usigede torikere liuko totebie torena to kombrenia one to jako bachungusa rende tari otebia aba Kenya buna rende na ba boycott bono naroche ebyombe buna whatever editors guild KUJ amona media council mono abaliki bali be gazete ye mbate betenga babeire bakubeka emigano ya Azimio la Umoja korwali tangani asencherere ngikerano bakubwate machikali yo boralia maito boralia talras moba igo botebegento buna kere and media council mbate bete process nero talio kwanda in public na guchogokwana okuno koleto bwoba asobosibule bwabaliki nyora baliki na barabo mbabwa tanto bako bayigerera mbabwate byombe byabo asamangana yao kolekane buya sana rono ne mitandao mondao ndabana nakiora tebe bantu ba boycott Safaricom nande ko tumia Safaricom ko post yani wade ando na boycott nande ko tumia Safaricom bono na kitoko boli na ngoko ngaina ba Kenya who is fooling who gona kitendo ko bona ningi ngoko ngaina ba Kenya na boycott Safaricom boycott product gede ona ndo maidi ngakichoshwa nene ko kwana gararia lakini timaidi ingo okare ko ngaina aba Kenya ense yeito ya Kenya konda ina yebiro na nagende tokorekana konde gento ketakire kenene no morembe asense yeito ya Kenya tuwe tomugani wetu ikira ase studio ngojare korende na ikira ase studio Dr. Margaret tukorera tojo kwana mangana mange igoro yegisemi cheito asorongwa Gusii ase seito ya Kenya ngoto debiara mange ena kwarigere feature tu akorete ditukoria ya Jumamosi no arenge obeire kagosomia jiskuru nyinge obeire kagosomia metendro somia aborokia
numete karuru mwalimu bwa balimu mete mbayo ne bari osomi teachers bari osoma balimu bari si college mete ono mwalimu osomi abalimu yona bwa experience yakenene asensemo yama uya kabisa Joshua rina oteina ngote inaringi kerto korera ngote inaringi igoro yumugano bwe Esau na Jacob ai wante ine Esau na Joshua de van Jacob wana rende nata kumete kero nata katukura giri yumugano bwe Esau na Jacob bronzi nigo bare twins igire ngite kitanga tokorera nigo bare bore tu bare chibarongo umete kero de ajisare nembori to te kero de ana chisare tume bantu bari koro kuchisare ikara bantu bai boire bakoro kuchibarongo rakyo nyoro yo makoro kubarongo bana bai bor babere oyo mongoro kware barongo oyo ndoro kumeri bana bana tanga ndio bate sare barongo ya mino tange kumuroga ayo koro kubarongo no ndio ndaro kusara akindende na beko bayo bone Esau na Jacob ni go bai bore twe bare twins lakini karo boga twins ene naro ko bomonene karon ba tena young twin nene lakini segi yabe ya jakritenda kira kinata kanda ko tebi tuma wojo jaka ekero ya jakrite enda nigo ekero bakwiborwa oyo moni gabwate to yondege tingiro honese ye rawere karba jakrite oyo makapwa to yondege tingiro kwanda to jiko na ojo korobo tukibao umanyengo bwate to yondege tingiro ese yenga ya jakrite bunje nata go jutere na to jutere ya jakrite enda ekero bakwiborwa bono ori niga mungusitege tingiro oyo kaga sogo ya kamubwa oyo ya ka mubwate ge tingiro ga muno motete kumungusa kujimagega bona abuno ese ya jakrite nando yomo niga lenge hanta no yonde niga lenge amangana yoboremi kwarori bono ekero yo nando yomo niga bwata marionyo no yonde tabwate bono nyasana maidena ise kae kerago Jacob na jinguru ja mwereire ngakia gakunira abana babaye ngakia ko batafautisha rende nando kumajikorana mugakoyo family na yo mana njito yonde no mongena na njito yonde na Kisii aje ko barende na ekero rende Esau mwete Jacob ni galiete umwando bwe Esau ekere Esau aje ko twara lituketa tware tirenda nyore gendo akoretera ise imamu mwa kariko marose rende mosoligete bwe chingendaria akaretera akamwa aka Jacob akaira seise akaraira ise akabeka lirio nyorende iga mugano mutambo lakini atako nyujutine ona karo isaje ko muguna akamadehina hi umubiroro no ebu Esau lakini irio guni eria Jacob ule akamadehya tata ninje akamadehina irio girorio eri zangu ne eria doroje Esau rena bwata marionya to teren amadehina ya umubiroro ngwedena no ebu Esau lakini irio lakini ni muzwe na ndeye ni Jacob ole akamatena ya ni akamose oli kagoja akanyora oikire goseseni bona maswana mange tore bona rende kanyora tena tare ko libasi amaseni ali tare ko libasi akina maswana manga asebugu iyo ya jekerozo machakobo nandi Jacob na jitaka seni nandi bako majotena Jacob eroroje Yesu face to face walipigana na yeye dire karika mubune bajo mugano ino mutambi sana mwanyu muri nandi no muya ngoso miore igoro ya family ngakiandu bari kurwanira family goja values mpaka bana bakawe igotali bana bantu bachaka kurwanira ebintu bye family go samari amari ye family Jacob ne bada na baro jene face to face na nyasaye ekaraba dire ikalia murwanetie ikamubune bajo ikamojenju vurukoro mu Jacob bana waja kumuroka Israel agaja kumuroka Israel bana radio na ruye saje te kuroro ayina yebiro mwanju muri medini nganje te bible sana bana yebuko no wanda bosera bwenka abantu bakuganyerera kera litsikoli juma ochakira chensa ibere ngobona kina kuborina Esau kware koba gose njako aiwate ani Esau na asirega tia koroje kolengana naye na Esau osirega ti osema mamu mwabo mogoserete because manu na bole kuganya mpaka chinsa kwerana aiwe so abaiboli na inu ogwanjoka bana bande mutanchitia bande maiga kaibero yo lakini bagote barende kero korobo tukimono Jacob ni garenge shab na go brani bosio arego brani bosio ekero Esau agare ko jakwa kajisabu
oria rokore kisabu chai egero ngori yarenge nanga kya uchutwa lakini oyere wakire sabu yayo renda kumachikora ngo tumekare very sharp na intelligent obuge bwaye na obwagerete agatanga na bwangu igo erebuya gusere bobe bono as a short because that was a shortcut kuibero yondo lakini nene mipango ya Nyasaye ya why did God Nyasaye anchirete that way why did God allow eventune binge tokosoma kurwa musikini kwansine nyingero ro tokosoma kurwa sara lakini ndeto tumie shortcut na bora tumie shortcut ego kore na tori moge na bora tumie shortcut ego kore asante mwacho muri yasibali mogende to tubachi ujumbe uyo mtu preto nagendere guchirigereria ekero bagenderete gukwana no mugeni tubweli tukoria rero tukabato monto motingo olieta masomo na ndo yo mtobreto no meta nanchite chisemi sana ento anchite chisemi chonsi kulinde na achirete mono akigora kera tukole Jumatano akumera na naba manyi ya mangana yechisemi bakwana mange na kitoko improve chisemi chaito ngaichire na kitoko epima tolenga na inte Gusii ngosuka tolebosyo twikere chinse chinde asa mangana ya masomo magani twikira se studio karibu sana madam na ndimbia mona sokolenda chinsa omete once a teacher always a teacher akwenda nechi yes igabono nche ngochikobera kando kidogo kulende nitakuwa hapa nando taragenda esau na rigeti komoita Jacob na riata metu chase yango ya rekrograbban yes you can umuntu kwibere gento kiao what do you expect wanyu murira na yebiro ninjengenda unya gote bigoro yo mwana oyo aene esau gosen Jacob igabono kanya korengera ringaneri Dia tanya kau negara dengan ni, asubu ngain. Tau negara di bosai. Tau negara dia asubu ngain. Kalau ada bayar ni sao. Think big and think twice. Ayan Jacob. Think big and think twice. Kalau ocho to elici. Basengan cuma nonton kau nyutigeraga. I'll be following up so that nanti ongo ngain yo buat sencara yo ikirano. Biar mana sanu mancu muligeria watu buatnya. Korwa chinsa. Ikomine naibere. Kalau tu acagi tu merobelio. Mpaka bau negaci ara gire cide kemerongi bere naisano. Naivere igoro yenseyemo enseyemo ni chideke merongo etato yo minto Brighton ngo bandelibaga ekero bago cheko no mugani to madam Dr. Margaret yes Dr. Margaret oyo tayaro rase studio ya itogaiga igo bono mbiamono ndi to bese gusuka bya sana jini jengo daina go sene njenja kubosene sawa kare bitukubi amatukajiro jibozyo cyose yana tebere njakobo saro te abunere ne sawu injengo tevina ni sawu ndo zenjakobo kone to enda sense mirinde yobo tumoko to goirana ngwirana no magani to kwana magani chisemchito imena isko ya Gusii ya Gusii ere sawu Ndizi TV Ubwansu Gusii Maya kichiba sengo kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number